jaslar forumı sheńberinde sol sporttıń mini-futbol túrinen sport jarıs ótkizip atqan eken. Barlıq mekteplerden kelgen komandalar. Bársheńizge áwmetler tileymen.